Hello. Tamo nisa? Abo ang awang chanai. Ani awang bangmani buino solil ko. Kintu borok khe chai paibaijak bebak no. Bebak paijak. Tai joto ning khali. Ang khe waisa pai thangwi se, tai se naharoi. Belai kwbangmani. Norok nukmanano. Busu kwbangma. Bo sana nago, bini size to phaiya to kha. Sana. Belai, bui jotono sao ano. Nwng tamo ramkha, nwng tamo ramkha. Awang masa ya balokmani bagwi ang khe ma ramkha. Tangwi hinba, ang awang belai no thokjago. Ano ama songno awang tubudi hinwi sakha hwnkhe, borok ano tubui chari miya. Hwnkhe ang mai se mama hwnkhe ba ramwi thangkha ta. Abo hai. Aswkno hambai, norok bai malai phinai. Good. Chabai. Goodbye.